Hnub ces peb tuaj txog ntawm cov ntxhais cov vauv cov puj cuag cov yawm cuag puab ces puab ua mov rau peb noj na. Tsam no peb tseem tab tom noj mov. Es noj noj mas noj wb li ua, noj kiag ib tug. Peb tsis noj mov, peb noj nqaij xwb, peb noj vauv puab yuav nqaij xwb ua yawm, nqaij ntau luaj no, tsis noj mov noj nqaij xwb. No peb tuaj saib tus Maiv Tub no, Maiv Tub ho nug lawm na. Ces peb ncig rau pem roob los saib vauv puab lub teb chaws pem roob na hom, ib tsam vauv puab teb chaws peb saib na. Ntawm no ces ntawm Npauj Puab pem roob na, Npauj Puab nyob rau, rov rau lub nyim zos nram huv na, ho ntawm Npauj Puab tuaj rau nram huv tuaj rau pem roob no ces txawm tau Peb tuaj txog tom cov ntxhais vauv no ces puab muaj muaj ntsuag ces thov ntsuag, thov xyooj xwb, thov nav thov nyuaj xwb. Yog, ub, li ib pob li ib pob. Ntsis me thaum tsis tas puab cov nav xyooj ko ho. Kuv cuag tuaj muaj ib siv nyuam hab. Peb tub los kaug me yuav cov nav xwb. Puj cuag muab peb paub paub ntim, yog peb tso peb ntim ntshai peb laj ob seev tab puj cuag qhia peb ntim peb laj ib seev. Thauj kom tau ntxhuv thiab khu kom tau zoo nraug ntsis mas. Sab laj ntsuag no tseg seb mus tsis tau na. Peb tuaj tuaj ces hnub no peb rov qab ces peb ntshaw ntshaw xyoob li, pob xyoob rov qab mus tsev na. Peb ces lug faib ntsuag ntawm no. Hnub peb rov xees las mus no na. Poj cuag poj qhwv li ib poj ntsuag. Coj puab cov ntsuag mus sim, sim seb qab li cas. Txuv tiag. Kuv tus thauj na, peb tus peb paub paub teb chaws ntshe tus thauj tsis tau hauj. Ces mas ib npas kis los ntshauv as. No peb lug txug ntawm xeem Las puab tus dlej lab hla kiv na, ho peb hu dlej dlub no ho puab hu dlej lab no na cov phooj ywg. Ces peb lug txug ntawm no ces sib ntsib li no xwb na.